Iṭfaren tilari-nnes, azul fell-awen. Asefru n Ḥezqiyal, liṣḥaḥ amezwaru. Ikka-tt-in ɣ useggas n 30, ɣ wayyur wis 4, d-ffuɣ n 5 ussan, kkiɣ-tt-in gr imesbiyin ɣ iɣzer n Xabur. Siɣ d-rẓemn igenwan. Anniɣ nnit iẓri n Ṛebbi. Iwat s wawal n Ṛebbi Ḥezqiyal. Ar Zib iwis n Buzi, tmurt n Ikeldanin, tama n iɣzer n Xabur. Yili-d fell-as ufus n Ṛebbi. Rẓemɣ-d allen-inu, ufiɣ-d aggen hercnin kkan-d iẓelmeḍ. Tuẓẓumt-nsen 4000 n iwalen. Ganin ɣemkad. Aderwas-nsen d ufgan. Kuyan s kuẓ udmawen. Kuyan s kuẓ ifrarayen. Imma udmawen-nsen rwasen. Udem n ufgan d udem n ugerzam ɣ ufasi. D udem ummat d win igider ɣ uẓelmaḍ s kuẓ-itsen. Tigira n iẓilliḍ, yuki-d Nuḥ d tarwa n Sam, ttun tudert-nsen tamaynut. Yurri-d Nuḥ d amekraz, iẓẓu aḍil. Isu anzir, iduhdu alliɣ d-iɣama ḥerḍiḍ. Iẓer-t Ḥam ur ilsi taḥetta. Ireggem-t baba-s, igi-t d isem g aytma-s. Kad ad tga tnfust-ad ɣ Tawrat, mac llan isisfiwen yaḍnin ɣ idlisen n udayn. Zɣ gitsen manḍrac n Tanḥuma, issugga-d gis tanfust n tis sin n Nuḥ i unzir. Ar ittals, mas d Iblis yufa-d Nuḥ ar itteẓẓu aḍil, isaqsa-t gis. Irra-as Nuḥ mas yaḍfu-t. Dar gis skaren anzir issurrin ul n ufgan iktar s lferḥ. Yini-as Iblis: Awi lemma ad neg imccerka ɣ waḍil-ad. Yawi-d ilmma Iblis yan ulɛmuc, d yan ugerzam, d yan ilf, d yan uzeɛṭuṭ, iɣers-asen. Issengi idammen-nnes ad swan aḍil-lli. Igwa uttas n Iblis ɣ tnfust-ad ad d-isbayen i Nuḥ maya. Iɣ ur ta iswa ufgan anzir ar ittegga i lemri zund alɛmuc. Iɣ dar d-isu imik, ar as-iskar ixf-nnes is iga agerzam. Iɣ nn-isu da ittegga ilf. Isgar-t s uzeɛṭuṭ iɣ dar kiɣ gis issgut. Yaywa ar ineṭṭer a ishikiki. Yaywa ar ittaḍr ur sul issen ma d-ilha. Nekni ur aɣ-d-yaɣ s wammak n tnfust-ad n Iblis unẓiẓ, maca aylli aɣ-ihemman d yat tallast taneslemt n ur yaggug n tnfust-ad n Iblis. Taliwin d Ssunan n Nnasa'i, mas d Nuḥ d Iblis mmaɣen f tiẓermt n waḍil. Gira msasan f wayyawi Nuḥ yat twalt, yasi Iblis snat twal. Anɣmis-ad ikka-d tallast n Anas, aṣaḥabi ittiwssan, iga askiw n Isr. Immut attay n 90 hijriya. Tanfust-ad dars aḍriz f ccariɛa lislamiya d leḥkam-ns. Ikka-tt-in is d-iwin mas d Ɛumar ben Lxeṭṭab yura yat lfetwa i kra n imuslimen ar gis ittini: Ssunwiyat ussu-nnun ar d-gis tayl taɣamt n Iblis, han dars snat tɣamin tilidaruniyat. Anɣmis ad yuls anas irus aylli ittiwssan x tadlsa taneslmt s tisrayilin neɣ d lisrailiyat. Yat tguri iktarn ɣ uzmz ad nɣ s uskr. Aylli s ttinin aylli ur tkka ɣ ma izrin. Tali idlisen n lḥadit d ttfsir ttutsisn tguri ad. Tinmɣur n ṣṣaḥaba d tugga s aɣ tfssarn lquran. Uya isrg alliɣ Muḥmmad yujja taggurt tmjgr i imddukal-ns ad gis ttagmn. Yad ulsn ma s asn inna ad ur ssiɣẓinm ula tskirkism ahl lkitab. Tɣama ilmma taggurt an trra ar gis ttagmn. Slawan akk alliɣ ur ibdr lquran, istḥrrf tawrat niɣ idlisen ifuẓarn yaḍnin s kra n tguri iqqurn. Mani d za ikka unɣmis ad s Anas? Mani ɣ yufa Bn Ɛumar d Bn Lɛebbas d wiyaḍ tinfusin tiqburin? Ad nawi tanfust n lmiɛraj mant yan umdya, ilmma ad nsiggil s iɣbula ɣ ad ssan imuslmn imzwura. Manik s tgradn d tiɣzi n uzmz. Ar anɣ tals tnfust n lmiɛraj ma s ddis ar yini lburaq ntta d Jbril. Afnin ad ama ɣ igenni amzwaru. Ilmma alin s igenna wis sin. Afnin Ɛisa d Yeḥya. Afnin Yusef ɣ igenna wis kraḍ. Wis kkuẓ Dris. Ɣ wis semmus Harun. Musa ɣ wis sḍis. D Brahim ɣ wis sa. Aylli mu ra ntɛjjab iga-t: Max aylli ɣ ttiwsttafn isran s ɣmk ur igi manik yaḍnin? Asasttef-nsn ur das kra tzdayt s win n tlalit-nsn. Tali Adam izwar-tn-id, iḍfr-t-id Dris, kkan yan s yan ar Ɛisa. Ula ttiwsttafn s tugt ma s ttiwbdarn ɣ lquran. Musa ittiwbdar uggar-nsn. Nqqar ɣikan illa ɣ igenna wis sḍis. D aylli ifawn ur ttiwsttafn s tmuɣra n isran ɣ wasɣan n ibhit. Is izi illa kra n usrug ḍart n usstef ad? Niɣ d is tkad ttiwsttafn s ɣmkan? Aywa d is ssusttfn imɣrisn ɣ tadla yad nɣ tafukyant? Ma ur imiln af kra n tzdayt gr usstef-nsn d usstef n isran ɣ tnfust n lmiɛraj. Sddit ad rad nbidd dar igenna wis kraḍ. Amɣars n Yufitri niɣ Jupiter. Ziyus amɣar n iyyukn dar igrikin, ihmma-yaɣ ism-ns s tɛrbit Lmuctari. Ittiwsmma s Lmuctari zund is ɣa afulki gis illan s ixf-ns. Isr Yusef ittiwssan s wafulki d tisnt fllas illan. Iẓil s ur d imik. Ur nn yaggug ad ig lmuctara ur d lmuctari. Iga amkan yusf, dɣ nttan ittiws ɣa snat twal. Yat tikkelt dar wanu, tikkelt tis snat ɣ Miṣr. Ziyus dɣ nttan iga wad meẓẓin ɣ gr aytmas Yusf dɣ nttan. Tali ur d fllas illi bla Bnyamin. Ziyus nbbṛn-as aytmas d tmɣart-ns Hira tiddas. Hira iga nnit ultmas. Mkan d Yusf nbbṛn-as aytmas tiddas. Tiddas nbbṛn i Ziyus acku kcm-t lqut ijaccan mmu sul ur iẓḍar yan. Ɣan a f-t-in-krfn aytmas d tissi s lliɣ iṭṭas. Ɣas Hestiya d isn ur ikcmn. Ussn-t-in s tuggas n ilm, ma itggan timiḍin tirsin, iga afus n waryal. Ilmma din tɣir tityas i Bilaryus, bu iɣariwn iggutn, ifsi bab-ns Ziyus. Aya irwas lliɣ nluḥ s Yusf ɣ wanu. Yagi-yasn yan gitsn ad ditsn yaws. Ilmma lliln-t-id ɛilin. Tigira ikk Ziyus f aytmas. Yaɣul ilmma amɣar n iyyukn. Mkan d Yusf igguran s ikka f aytmas. Bndqn-as s tirni. Ibndq did-sn baba-s Yeɛqub, mayad iga agellid f Miṣr. Anɣmis n ubndq n Yeɛqub i Yusf ur t-id-tiwi Ṭawrat. Mac Lquran illa gis, d kra n idlisen n udayn. Nufa-d sul nawi timrwasin gr Ziyus d Yusf. S umdya-ns mnad ngr tawargit n Yusf s ubndq n tawja-ns d usili-ns. Dat n utkam n Ziyus is rad yuɣi adabu, ig-t lḥal. Niɣ ad nnagg s titimyulugin n wassaɣen-nsen. Nsurri-ten s usala asami hindu-urupiyen aqbur. Iɣ d-nessaẓ Ziyus s tmaziɣt, rad ig zund bab n tifawt, neɣ d wad ismerɣan bahra. Mac uya isɣawsa yat tmezwarut tamezruyant d tusnilest iggutn, mi ur igi ɣid amras-ns. Ɣan af rad aɣ-idu imikk ad nusisfiw, ad gis nessawg mad skren ayt Ṭawrat ɣ dar usala n Yusf. F mad tiwi tamasrust tuntgalt, mk nssen Ṭawrat tlal-d tigira s umkcem n sin iḍrisen izglalen. Amezwaru ayyuk gis s isem n Iluhim, wis sin yusi gis isem n Yahwa. Aḍris illan gr ifassen-nneɣ gis mas tenna immis n Yusf ɣ dar tlalit-ns, mas d askrḍ-ns ikks-as-t Iluhim. Taguri taɛebranit gis kraḍ isekkilen: ya, yas d yaf. Ran ad inin mas d taguri n Yusf tiwlday-d seg umyag kkes. Ɣ d ilin s tamansnit tenna mas d Yahu irna-yas yan ufrux. D tguri taɛebranit ad daɣ gis kraḍ isekkilen. Zun isem n Yusf ittiwlday-d zɣ umyag n rnu. Afella n wawal, asala s Iluhim ula wa Yahu ur nn yaggug is ka ittiwɣna niɣ d is ka ittiwskar. D iɣ d-nessukka imezrugen-ad la aɣ-sfeccilen asmal n tuggna n Lmasiḥ, iɣ dar d-nbidd is nit illa niɣ is ka isherwi zɣ tugt n iwekkiden islalen ufgan ɣ uzemz. Tura nlkem tigira n tseddit, ar tann d-yuckan lliɣ ra nbidd dar Dris d igenna wis kuẓ. Ar ɣakudan, nfel-kwn i lehna d wafulki.